Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script you still continue to study about the phonetics. Phonetics in Lao is mean วิสาบาด้วยการออกเสียงของคำศัพท์สัตว์ศาสตร์วิสาบาด้วยการออกเสียงของคำศัพท์สัตว์ศาสตร์ and you still continue to study about the consonants in English. Which consonant and how many consonants you still have for this video? You still have the 3 consonants at the last. So please continue, carry on to study and follow and practice by yourself. If you are ready, let us go and see the detail of this consonant in English and practice make your understanding about this consonant in English. Let us go. Now you can see the arrow point to number 15 or R. 15 R is not clear for you. The keyword consonants in English พยัญชนะต่างๆพยัญชนะต่างๆ The arrow pointer is not clear, but now we continue to see the clear one. Let us go. Now you can see the clear one for consonant in English. These you can read R, right? R. In Lao พยัญชนะอ่านว่า R. Your tongue will dance, right? When you search all the words in your Oxford Dictionary or Android Dictionary, like online dictionary you have downloaded from Play and App Store and installed in your mobile phone. When you search, you see like this, just only these consonants only one, and then you compare Lao consonant and read R like this. Remember by yourself and think about that. I'm very sorry, I'm not professor to pull down the correct one. I want to be your guider, your advisor to help you study about the sound and give you the lesson to you, and then let you practice the consonant in English by yourself as much as you can, and then you will perfect one day in the future. I hope you are right. Now let us practice word by word together. Let's go. Start from number 1 of first word. Rare. In Lao อากาศบางมีน้อยหายากอากาศบางมีน้อยหายาก like you can see the picture. This is a egg and the girl one just only one, and this is a people who is the excel one just only the red one like this, right? Next, right. You can see left and right. In Lao เบื้องขวาถูกต้องตั้งซื่อเบื้องขวาถูกต้องตั้งซื่อ Next, here. In Lao ได้ยินได้รับข่าวฟังได้ยินได้รับข่าวฟัง Next, run. In Lao แลนบริหารใช้เวลาแลนบริหารใช้เวลา Next, right. Do not read right because W there is no sound, just only R, consonant R we can read and has the sound. But many students they used to read and used to hear the voice from other teacher have taught them before, and then they read but right. No, the correct sound is right. In Lao เขียนจดหมายแต่งก่อนแต่งเพลงเขียนจดหมายแต่งก่อนแต่งเพลง Next, ray. In Lao ลำแสงส่งรังสีปลาทะเลชนิดหนึ่งตัวแบน not แบบ sorry แบนบอแบ change to นอนก like this. Okay, listen to my voice. So sorry for Lao. I'm very sorry. This is my fault. That's my fault. Okay, read again. In Lao ลำแสงทรงรังสีปลาทะเลชนิดหนึ่งตัวแบน like you can see the picture is
they call rare rare next read read อีลาวกะอ่านออกเสียงศึกษาได้อ่านมีข้อความว่าอ่านออกเสียงศึกษาได้อ่านมีข้อความว่า next reach reach you can see these are Mr. Bill Gates and all the money like this อีลาวหั่งมีค่าลูลาหั่งมีค่าลูลา next rock rock อีลาวก้อนหินเพลง rock การสั่นก้อนหินเพลง rock การสั่น next rye rye อีลาวเข้า rye เข้า rye you can see from the picture next rat rate right rate maybe some south they rate rat or rate right? But phonetic south they write the description like a rat อีลาวอัตราค่าธรรมเนียมประเมินค่าอัตราค่าธรรมเนียมประเมินค่า next ring ring อีลาวแหวนเวทีมวยวงการคิดวงอ้อมใส่ห่วงดังวะแหวนเวทีมวยวงการคิดวงอ้อมใส่ห่วงดังวะ next rare rare อีลาวฮาวหล่างรถไฟซื้อนกสนิทหนึ่งดาต่อว่าฮาวห่างหล่างรถไฟซื้อนกสนิทหนึ่งดาต่อว่า you can see the picture next rage rage อีลาวความโมโหความใจให้ลมพัดแหงความโมโหความใจให้ลมพัดแหง next real real อีลาวเครื่องม่วนปั้นได้โซเสเครื่องม่วนปั้นได้โซเส next rent rent อีลาวให้เซาค่าเซาผู้คาดของเสื้อผ้าให้เซาค่าเซาผู้คาดของเสื้อผ้า next rest rest อีลาวส่วนที่เหลือพักผ่อนสบายใจส่วนที่เหลือพักผ่อนสบายใจ next ride ride อีลาวขี่รถทีบขี่รถเมล์การขี่รถทีบขี่รถเมล์ขี่รถจักรการขี่ like this next roar roar อีลาวเสียงห้องสิ่งห้องเสียงดังกองเสียงห้องสิ่งห้องเสียงดังกอง next room room อีลาวห้องบอนโอกาสพักอาศัยห้องบอนโอกาสพักอาศัย next rose rose อีลาวดอกกุหลาบสีดอกกุหลาบตื่นนอนดอกกุหลาบสีดอกกุหลาบตื่นนอน this video this lesson stop here see you the next video the next lesson thank you very much for all of you have subscribe followed on my page Facebook Messenger WhatsApp to encourage me create the new lesson the new video and record the new video for you thank you